Bismillahirrahmanirrahim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Akhinal Fadil Mukarram Gurutta selaku pembina majelis zikir. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Akhinal Fadil, sahabat kami Ustaz Rusmin selaku mursyid tarekat Haqqani Kabupaten Sidenreng Rappang. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Bapak Ustaz Sirajuddin selaku Imam Masjid Pancasila Polewali. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama Bapak Kapolsek. Iya, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih banyak, Pak, sudah bersama kami, membersamai sahabat-sahabat dari Bangkit dari Masjid. Masya Allah. Terkhusus sahabat ketua, apa namanya ini? Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran. Insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam. Terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyaré'ga narékko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangaji makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole okko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid. Ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru. Namo de nancaji guru pangaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh? Magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladda gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunna rawatibna assara'e patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunnah syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapakei untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korang iya berengero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddossebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu. Ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng maneng. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna mani dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasengngi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai, iya ko mateki, bene monremi tu malai. Masa gi dena bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau te tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mateki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosae. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palekki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desisa gaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiagai massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingang akkaduami. Manessai idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nalupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappammago, madisi-disi moki ga tuma, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappae okko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe'i lao bolana. Lettu'pi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untu narekko engka wija-wijatta mingngerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaangnge makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulaweng namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko ulawengnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulaweng yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu icalla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate e de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokangnga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa ne mongkosoki iya malai iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkedai Gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Aga kanja'na, sangka runta, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Matana yenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengngi bodo ko de to menre, pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manana manenna mite iyaro untae ro makaro kasi tana e." Idi nyarang maneng kana kadduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangngi anakna kada matana laddai nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda to Pare-Pare, Allah, tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna nappa alena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangngi anakna, "Ya, sale tu pe'na, de to menre sale, menre duaki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi Berru, makkeda tau Berru, "Allah, anak-anak padorakana napallaleng ambo'na nappa alena yase tudang, maka nyameng." Degere. Aga napigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Alako aju naiule. Iya. De'pa nadapi i Pangkep nakkeda telesseko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkuatu ko engka gaga ijama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manu'ku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metangkalinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusu urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa, wakkapa taccede ini ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ro le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja i sesso 1000 rupiah, nasaba iyatu malaika e padami komputer e. Iyami nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Iya, makanya kenapa ada amal itu, nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siuleng, ciceng tommi tu malaika e mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini mellau doang. Istirahat si. Tossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je ti dibutuhkangnge mega, paddoangenna mi malaika e. Iya metto mi dibutuhkan mega, Pak. Iya ko to mangaji, naddeperiki malaika, massikkiri, naddeperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangenna mi malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaika e na millau doangengngi okko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangenna mi tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaika e, setang mi okoro. Jin mi tu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de namarigaga. Tapi iya ko yattungkai massikkiri aja. Kaya sange paringngerang de nawedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de namarigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natu ata pakkapala korangnge ko de naubba apa ko kuri laleng, maderri atu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong okko WC. Nasakkinro magguru makkelong nasang okko WC, lea-lea to onronna magguru. Itu lagi. Iya, jadi ini. Jadi aja na iyanaro bettuanganna iyaro onrongnge kan kaminang makanja itu nonrie malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai to panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu irisseng agae megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga engka nalaui malaeka, magampang-gampang tu irisseng. Makkeda magai, nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iyana mugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu? Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaru ni garisi'na. Gitu kan. Itu magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, madari pakkomu maccennai bilang-bilang na taddenna bawa, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, yako majjumai tauwe, ya nenre pakatoba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatena toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa nappami mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magai karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na maderriki cakkarudu, iyako to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaikat pammase. Iyana tama masigie tappa kontak je matanna, magi ero pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de na marigaga. Jadi, de na cakkarudu, yokkomi masigie nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Engka lao la tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya, karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai na makkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de na me matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana to tama tappa macakke pappeneddingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makko ade je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko tottama bolae. Surokaki bere sellengi malaika'e to? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu tutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang kae soleh. Nigero? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami kum. Aga yaseng. I punnana bola makkeda to mani lam, aga tu? Iga. Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak Bu. Kan iyaro bola melo mase, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette lasa ko tania jipa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntuk, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkedai sahabat, "Mapi na to malasa ko to pole siruntu?" Makkedai Nabitta, "Makko memeng nasaba jinna jingnge palettekakko." Makkedai sahabat, "Ai de kapa ya Rasulullah, ina lasae hallette?" Aga naseng Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa?" Itu, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa? Makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Ya, maka Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tennia je tu ba makkeda pakai salama ba. Namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi makkokkoe kan yattungka pasibola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi je nangka to makkibua bola, kamara'e, nappa WC okko ilaleng kamara'e. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jing aroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini kare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e de nitutu, kamalao lisu. Namo kamara e mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku magi na gangguang, aja na nabali bola ti taro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokko ki laleng kamara. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maru'yang kani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde iparu'yang kasi massu. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tu tama kamaramu. Na makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya ka jingnge lalengnge matonola. Ka lalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanang. Itu supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu, Pak Bu. De naciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuku ri pakeassalama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu ku ibacai. Natellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawa, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Ini. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bolana, ko mita mopa tu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajojona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metto itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengang, de mulle mite coppo bola, bola ka kuri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya, itu jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iya naro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illau permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu apa tu makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi puattu. Wakkatta iye, degaga leanna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Iyatu ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya, iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak Bu. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, Jadi, akkibbuaki amala, Pak, Bu, iya makanja ko cicemmi akkibbuana, de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah tu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalakko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne teppa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidakkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidakkai. Matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe, 40 essona. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalang toi. Mattemma lokko tanae. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cede, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabbarani. Iyati ampe upodatte, kede ko massumbangi ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenne i lima. Aja kan manaruttung itero kan kau pappata butuhkan to. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkedaki barenna. Ite kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pa engka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara empa lo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi, nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makkeda Nabitta bongkar itu. Supaya rewa i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara iyatu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari ya pengewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak, Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalang ero, nononri massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang samme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata, Pak, pahalana de napaja jalang. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangunga, de nakkeda ipatami suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Iyana ti ampai podatte, magiro, ko agamae napasitonre, aqimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to ga nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka dega nonroi, desa kakana dega onronna, bettuanganna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna demi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iye. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de nasiaga taliseri. Penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talliang memang ni talussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 messona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' mungkin anre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke. Makkuiro. Iya. Naupahang na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nengka nubba. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, ciddi mi bani sanajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai kosle itu tu de' wissengi. Itu kan. De' gaga, iyaro bawang AC napessa, aduh, napurani mate, bade ni. Ina riasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jaji tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de' nengka nubba. Jadi, saba' nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, de' namagampang tu yurus yasengnge masigi de'. Iya. Pe makkeda ko de' na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de' gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tu okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuwoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuwoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuwoi masigi aja tatuwo okko masigi. Ya. Iya, sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuwoi masigi e, ibantui. De' to mala saro. Iya ko tuwo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka'na. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi, maddekke ko sandala e, nak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi na lettu rewa. Cendele ko mai aga. Iya. Apa okkoe mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana okkoe mi olona palla'na masigi nataro. Engka mato sandala'na ilaleng napake. De' napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwaya napodang makkeda, engka tau na didi palapa karoma mi nassillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tau e nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea, nakarea, de' namelegga. Naleppangi seppi didi palapa karomana te nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi palapa karoma. Maga pai dicappa lokana te ila bawang. Coba lasse mappamulai wirinna rijang lettu wirinna ilota. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya, apa kainga kaya? Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasangi, tennia jo aroane we makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attarasatena wettunna mappabotting depa narewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de niparewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tellokko ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina yinreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de nasalasai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de nasalasai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iya ko alena minreng, tetta de tatama suruga, apa ipasilolongengngi jolo, napake wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada idi makkeda idi melliangngi tiket, tapi alena makkatenni tiket, aga dipigau. Kedaji jo mulaba lawenjo na tau iya topa wajareng, iya topa maka tengnga pekoni. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala kalau naya, "Fa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninra te, tanniakeng ibu, aja mo tapodangi. Tanniakeng, eh Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monri. Aja mo tapodangi, ka de ko waja wale ka de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro onna'ro didi palappa karoma mi yassilikangngi si 500 i tau tettunna tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na degaga cinongeng okko padang mahsyar. Tettottai sitatto-tattona degaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dara mitti okko cappa'na ulua'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parelluki matika, ya. Iyanaro na makkeda, kongka aga-aga, Pak, Bu, tapakketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tauwe. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa na tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Bapak. Naiya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijempu okko malaeka atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nolai tetengngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pa, iyako moparo antre ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, iyako ko barisangngi yolo mallalang lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallalang lao banre ko 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja natu mabela, tau pangkajianne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai natteang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalo. Nasaba magi, musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangesa tanaewe. Katotu magala palette-palette palla. Magala passoloi we galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja na dibicara. Iya, tajagai. Namo je loki mappangajian makkokko bu madari tongka tu anre hara yanre, kegiaseng. Mabbagi kue kotak ite yalai dua. Namo iya tu. Na ciddini tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassillakeng ciddi. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbage nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji, dega ningerra ceramah ustaz e, icara maga apa ceramah, makaja aga nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isa'na. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau bolae ni panreangan anak pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde, Ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengi de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko takkale api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu, aja tacapai. Lakkai manrei masussa. Degaga, degaga tennangeng ko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Makkeda takkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng, dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainge. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna, bodres si napanreangi namainge. Iya. Magi na mega tau sogi tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura rimba nanre mainge si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyanaro riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atika ke, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hakta. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakkaiku, tapi de je sakadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we macicil motoro matoi. Kinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parelluki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memang na. Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenne malaika e sapparengngi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docilin metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macekke pada wae. Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dallena, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dallena, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai engka tau yalengnga sogireng, sisenna de namabessa, lette iya tu sogirengnge bangkarro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappa tingerra mabbageangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidekkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidekka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na nale dui na de nabbageangngi tappa makkeda aja na muling monre tu alena mitu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e. Apa namui kala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Kanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu palolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu, kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu engka tau na sibawaki malaleng na tedde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada issa matu makkeda niga yeleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina, "Tabe Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu ko tu makkapala Korang?" Kada iya engka. "Tabe siaga pakkemajana siuleng anak-anakku tu?" Makkeda, "500, Abu." "Iya pawajareng, tapi millau tulung, aja tapodangngi ro nanae makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ro nanae makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nanae, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantunya." Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatingnge, nappa nalengang pello, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasiata yang orang tidak tahu. Nasaba iya tu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau suro malai. Bisa mui massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan, takkedai engka gonci gonra diku loni tala. De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga iya katanina macarepa, nengka tau millau sumbangan, ko tibani kantokku, labani ko tu siame muala. Iya, makanya tu aja ne dikede macarepa limakku idi, nako ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watannya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, iya nalalo cilengengngi, tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu okkoro tapatama ko cilengeng aja tita. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga, nalengnga, de to bilangengngi parewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Iya tona buru, iya tona 5000. Iya. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya kalbu yang disebut dengan tafakkur. Makkoro ini sempajang sunnah. Makkoro, masaro lebbi ne Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam dia mati bilang-bilang. Kata nasihat. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.